Республика кунӗнчи хитре те асамлӑ саманчӗсене Чӑваш наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче пӑхса савӑнма май пулчӗ. Ҫав шутра уяв концертне илем кӳнӗ ачасен хорӗ юрланине те. Кунта хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарма республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пин ытла ача килсе ҫитнӗ. Республика кунӗн тӗп программи, паллах, ҫӗртмен 24-мӗшӗнче пулса иртрӗ. Шӑпах ҫав кун 98 ҫул каялла чӑваш автономийӗ йӗркеленӗ. Уяв концертне ян саслӑ пин ача хорӗ пуҫласа ячӗ. Чи кӗҫӗн юрӑҫсем тӑхӑр ҫулта, аслисем 14-ра. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллипе ун тӗп дирижерӗ Морис Еклашкин ертсе пынипе ачасем чӑвашла тата вырӑсла тӑхӑр юрӑ тата виҫӗ гимн шӑрантарчӗҫ. Куракансене Раҫҫей, Чӑваш Ен тата Михаил Глинкӑн Славься гимнӗсемпе, Тӑри, Тӑвансемӗр, Тав сире юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ вӗсем. Пирӗн хаклӑ ачасем мӗнле вӑйлӑ юрӑсем юрласа пачӗҫ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать ҫавна вӗсем ашшӗ-амӑшсене юратаҫҫӗ, ҫӗршыва, Раҫҫей Федерацине юратаҫҫӗ, чӑваш ҫӗрне юратса малалла экономикӑна аталантарса чӑн-чӑн патриот пуласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2019 ҫулта хӑй пултарулӑхне аталантарма Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне тата симфони капеллине 3 миллиона яхӑн грант парса чысларӗ. Малалла концерта Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем тата Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем тӑсрӗҫ. Кӑҫал ҫӗршыври 20 регионтан килнӗ 42 ушкӑн хӑй юрри-ташшипе Шупашкар хӑнисем патне ҫеҫ мар, Чӑваш Ен тӗрлӗ кӗтесне те ҫитрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв фейерверк фестивалӗпе вӗҫленчӗ. Икӗ каҫ тӗрлӗ регионтан килнӗ ушкӑнсем халӑха тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ уявӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Казахстанри Алматы хулин салют ӑстисене чи йӑлтӑр-ялтӑр шоу кӑтартнӑшӑн чысларӗҫ. Симферополе ҫулӑмпа хитре усӑ курнӑшӑн, Питӗре чи ӑнӑҫлӑ фейерверкшӑн, Шупашкар шоуне юрӑ-кӗвӗпе ӑнӑҫлӑ илемлетнӗшӗн хак пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Мускав ушкӑнӗ тивӗҫрӗ.